Lasi non pini ladak media hoi pini Karbi Anglong ra phana pachini kang tung bang la hello BJP atum non ningkan kep pleng rang lo non latum ladak kacari tang state along punon apan ngadak council long pusita lasi latum ladak power bang dia prang Karbi Anglong power bang dia prang ke atum ningde ke we have a small state agenda hemprek so ke salam dia phana agenda do itum long pulo made di lapen aga article 244 India constitution se ke tok do gente lasi la ke na implement pipo pusi apang deputy prime minister el ke Advani pan chenglok hala Rajnath Singh mata dokmukalo manglo nije lo lapen asodung Narendra Modi prime minister ke hai ta banglo Amit Shah ke hai ta banglo India president ta kadak bangalo punotang te BJP atum ningkan kep kacari ke autonomous state one etang punonte hala so rara phan ke chak ateng punotang te lasin non ningkan kep chongi dog lo seta autonomous state mata article 244 a bangke non anta pachun dekhedalo apor sipini Karbi Anglong ra phani lo pachini kang tungo bangela hello non la upcoming 2026 MLA election ahut non election of Chiklojon Pli ba Chiklojon Tolan la Chiklojon Pli Chiklojon Phong Bong Jong Si Karbi Anglong of central government atum India prime minister punon ba home minister pen home ministry pen Jong Si Karbi Anglong phan article 244a nang ke implement pilo polo tangte Karbi Anglong alo ke do Karbi Anglong alo ke do arab doan bat BJP pukalilo kat do ke arab tum stame BJP phane bot pilamo lekui bangale seta la Chiklojon Pliang Bong Jong Si la Chiklojon Thom Chiklojon Pliang Bong Jong Si autonomous state mate article 244a Karbi Anglong aphan pa implement effected one effected pulo tangte non ke do bom BJP aphan ka support bom Karbi Anglong ara tum sta inuta e pakta BJP aphan vote piri mele kui gala halo vote piri athen non ningkan kep togi dog do lo autonomous state abil non anta parliament along ton dekhelang pulo tangte la Chiklojon Pliang Bong kupilo tum claim theng jong se claim thek pulo nate wanut aso autonomous state abil jong se claim dekhe pote BJP aphan vote ki piwe ka tum sita non MLA election on bangke nale tuma vote e pakta phalang nori lapen ke vote piri lalu lapen hini alam nini pini Karbi Anglong ra phana pachini dang tung bang la hello kedam tang Chiklojon ni sosial prang latum mass joining program ke dang ICC constituency long si bang suri ke thom bang suri pli bang suri hini APHLC tum BJP joining tu siklang lo mati lasi la sot teng pulotang de Karbi Anglong alo ke APHLC ga velo nini kui bang ke BJP to paklang teng pulotang de APHLC velo apor si non nangkile ji MLA election bang ke BJP atum ke rong lut nang nelo campaign nang nelo people pulotang te nang li tumat teng pulote Karbi Anglong arra ma se BJP side lo apor si tum APHLC tum se campaign jot ko jong si nang li tum jong si nang campaign nu rudet pulotang te lake non ke dam tanga mass joining ke lake fake mass joining lapen nang tum APHLC phan there bom la hello thek bang ke la hello ni thani lam non APHLC phan nang ke tong prong BJP pan cheng lok la BJP aro atum anang ke tong prong bang ke la hello la tum election isu bila hini lalu abelo rat phan ke kapra ke autonomous state dalam pin ke abelo la tum rat phan kapamanghu rat phan non isu ke pon bang ke number 1 bang ke APHLC tum re election cobai da lalu mati di nomor hinia bang ke APHLC tum party registration claim clear paisa curung det machuret ko mati di la ni rat phan pini paklar po re-election lake 2022 ningkan sinili tum re-election nang ji pu Guwahati High Court tum case pidam no case ki pidam nang ko thela hello da ke 6 schedule area Karbi Anglong ke aposi da ke autonomous council election MSC election bangke Assam government atum state government tum nanchi yok dunu ne laso state government tum nanchi yok dunu joni sipini national party tum BJP long punon council kachari long deputy chairman pen chenglok MSC ang hoyen nang lok nun lo mati lake kelong ya right sabe lake 6 schedule muni kali tum ke setapini pidalo la suppose lake re-election pe do nahi laso election ke lagi illegal punin tungi po thekela hello lasi case pilo ilitum case achedan lo rada tum tangka asap sap susup nang chirap tum si tum case pilo seta pin union tala so case report si pending do berlo pulo tang te lake APHLC tum le rat phana ka chong thui gali kopia polo tang te 2023-24 ningkan laso case ki thura hut ba Karbi Anglong long elected members ajahang atum penang atum dei ajahang atum kopia posi Guwahati do ramplung no kopia the si hala advocate atum han kiri damung mang lonte lake hala advocate atum han ki namji ba advocate atum han labang so re election a case ka pathu the dai phan de Guwahati long latum ke claim kalima lasi re election padu nai punir tum ke hang long si BJP atum si APHLC phan nang phere re APHLC phan nang phere do de re election pathu nang pujong si la ana dom do pulorang te advocate phan kiri namung ya kam be gente hala da ha re election padu long le de phan atum hala da bear dam de gente lasi re-election ke padolong le re-election pen rara phana pa chobai ke lake non kachari bom team Karbi Anglong BJP atu la tum nyong sila anat dom nang thin ke thedo polotang te re-election padono kopi polo padu haye dat kente re-election ka phia lam town committee election phanda ad hoc committee silon gese by election di
हावड़ा घाटा सोन बाय इलेक्शन पे दो नहीं उजित कुमार दे गालांग लेके मौजू लो इलेक्टेड मेंबर पीपल पे दो हिंदत के लासी दाक पेंसी थेक दाक लो बीजेपी अफान के रात मानिंग दब दे लापेन नॉन कचरी बम टीम कार्बिंग लोन दुके अठाक सी बंग हम सोन आरेंग फु चिपांग टांग बचलो अभी नों एट के लातुम फान के रात मानिंग दब दे लो लापेन हायुन एलो के चलसी में काफिरे लो लगे लालो नंबर हिनिया बांग के रजिस्ट्रेशन अब सोशल मीडिया पांग थापरे लाबांसो रजिस्ट्रेशन के क्लेम फान के दिल्ली के निली माता दुलो आके हाय बिक्रमन से दुलो इतु मसार जाय कथा दुलो सेमसन तेवन दुलो दिल्ली दामलो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ऑफिस दामलो इलेक्टुम डॉक्यूमेंट्स पनई पनलो रात तुम नंग खिचराब नाय चेतो दुन तना जो टंका पैसा सब की सुप के चुरुंग तना जो एफिडेविट नहीं बांग खरिसे एफिडेविट डॉक्यूमेंट्स अंता इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया लोन तुम पिदाम एलो लापेन बताय के थों से दाम लगदी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया लो आफी बांगे तुम दा मथा दांसो प्रेसिडेंट बिक्रमन से मासे दिल्ली दामलो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया लो लाहाय डॉक्यूमेंट्स पिदामलो कादो ऑल क्लियर Kasi clear eta PC election commission of India pen recommendation isya lo tame itu ma APHL se president itu ma sar jai kathar phanang lo jong se claim clear person nang loi mala Delhi pe nang loi mala election commission of India pen dak APHL se president ma nang lo le dei ke non ke nang tum documents nang lo nang tum claim lo pola so recommendation recommend lo bang ke nang lo elo sar jai kathar lo lapen ili tum ke claim na ya kaman claim lab lo documents pinayan claim lab lo lapen affidavit pinayan claim lab lo APHLC kan ke claim naya kam ana bang ke litum claim lab lo non bang ke litum APHLC bang ke kachong hong cholo election commission of India pen comment tu si litum APHLC phanang ke hangi ma election commission of India pen comment tu si tum phanang ke phai ma lasi chong hong ding cholo lasi la litum ke claim ke dam APHLC long ke claim ke dam angkura pelong na chini dun de tum si la haya lam ke pini social media long pang dak thabre chong la lo si rat mang hunang ne la lo ele kui bang